Nv̀mchv̀ng rìé, Yehowa Gvray ang svng yv́ng lún høq dvzaqshàì wa we mòngkà tiq wálcè dvmv̀nlv́m íe. Yehowa Gvray wapè nø dvciq lvpat vl nø wadøng wàli cúnshì pè íe. Angí rvgaq vba zø̀ mò nø èpv́n yv̀ngshà we mònggàng rvgaq vsvng rìí nø kagǿí gø ang svng tiqkwitcè gø tiqkvt gø yv́ng mvlúnshì we pè íe. Wedø Gvray wapè kaq mvyà ngì rvt ang nø màvl vsvngí vwawa dø nø tní dvda mò kàí shù nò we wa íe wàìe ma. Wedø mvsháì mvyà ngì rvt Gvray nø ang nø ang kà shø̀n nø dvtánshì we íe. Kàgvp angli bàn taq Yehowa Gvray kaq døngman pè Gvray kaq kagǿí gø láò vsvng gø nøt mvcø̀ ní mvrø tnò vsvng gø neí yà ngò vsvng gø màvl rvtnø Gvray angí nø rvgaq tø̀m vsvngí Gvray kaq shá lúnlv́m rvt màngmàng ni angò gvcvt paqzí kèní Abraham a lò we mvrà vl vsvng cv̀mré màdá svrǿng ráì we vsvng tiq pè Medopotemia móng rvgaq Kalde rvgaq kèní Ur wa nø túò we mvrìng taq vl pè svng Gvray Yehowa kà shø̀n nø rvhiqò go yà ngà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 12 tut 1 ciq kèní 3 ciq tòng taq rø̀ lún tiqe. Wedvgvp kèní Yehowa Gvray kà shø̀n yà ngì. Inìgø Gvray angò góng ang mv̀rshv̀m svng nø dèní dèyaq høq yv́ng mvlúnshì we íe. Inìgø Gvray ang nø v̄le, angí pv́n mv́n yà ngà we nv̀mbø̀ng svng gø nøngmaq vneí yv́ng mvlú nì, tvp gø zǿm gø mvlúnshì we íe. Inìgø nv̀mbø̀ng nø mònggàng yachv̀ng mvdv̀mø Gvrayí v́l dvzá rò we vrá Yohan kàru 1 tut 3 ciq taq vl dv́ngte shvngbe taqø angí mvpá nò dø vl we ang wawa bø̀n bung we pà tiq pv̀n gø màvl wa nø shø̀ nòe. Shǿn mvyǿ we nø vl dv́ngte shvngbe nø Yehowa Gvray vshø̀m gǿ tiq góng pv́n yà ngà. Angí shvngbe svng øp lú nò pv́n má nò pè íe wa. Vrá dènila mònggàng vsvng rì nø Gvray gø màvl, cáng Satan gø màvl, shìtòng nvt cáng gø màvl, pvlàcè wa we gø màvl, vl we nø neí yv́ngshì rì wa v̄le, vsvng ya cv́ngzà wàngcè wawa v̄le, vsvng nø mvdø̀ng angké íe wae. Vsvng yapv̀n dèzaqshì kvt wawa pà gø bø̀ne, pà gø lún daqe wa nø kv́m we vsvng v̄le. Wervtnø vsvng nø Gvray dø dvda mò we angwà vl dø vl we vsvng nø angké mvdø̀ng íshàe. Dvgá Gvray wa we pv́n mv́n dvmø̀ wa we màvl. Yehowa Gvray kaq màtoò we mvkv́m we vsvng rì nø yadø shø̀n we íe. Wervt vsvng nø tiqdø vl nø tiqdø dvzaq dvkv́ngshì ràe. Vdè nø vdè nònggùn, vdè shánøt zitnøt, vdè dvdvm dvdøq we paqzí svng wawa vlǿmshì ràe wae. Vl we í dv́ngte gø ang wawa bung nø vl we íe wa kv́me. Yalòng dvdvm nøt nø vsvng cv́ngzàcè nøt dvdvm nøt í we íe. Vsvng gø angkíng angmùn pat vlé ráì nø tiq pv̀npv̀ncè mvzuqshì, tiqní nø tiqní dvhǿmshì yv́ng kèní vbǿm mv̄nshì nø ang mvzuq angpóng bø̀n nø nìnàrì vsvngrì bung lú ngì we íe wa nø dvda mò we vsvng v̄le. Yalòng nø muqlàng rvgaq vnv̀m shvlá kùrnip kùrtà nvng changdáng ram mònggàng svng pv́n má nò we gvray kaq mvsháò màtoò màpǿò we íe. Wedø í rvt Yehowa gvray vshø̀m gǿ tiq góng í we dvmø̀ pè pv́nmv́n gvray v̄le wa lòng wakà shálv́m shá lúnlv́m rvtnø nø gvrayí Abraham pvlí pvlaq í we Moshe yapèí gvray bø̀ng svng shá bǿà ang jórnònggùn ang ngø̀rdvgùng angò pòngbàng svng shá dvzá rò nø gvrayí vrū dvzv́r yà ngà we nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru bok taq kaq svng shvlá dv̀ngwa rø̄shì rà we shvngøtshì rà we íe. Cv̄nshì rà dvdvm rà nø mòngkà yabok taqkèní gvray v̄le wa lòng sháshì we íe. Gvray v̄le Yehowa v̄le wa lòng nø nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru bok nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut kèní 50 tut vdóngø shvngbe vbá we íe. Yehowa gvrayí mv́n dvmø̀ v̄le wa lòng nø shanshér mòngkà yabok angí wa cvkse kà mò we íe. Wervtnø gvray v̄le wa lòng vrá nø gvray nø ngà ǿngàe wa nø dvtánshì we mòngkà gø yabok taq wàwà vbáe. Wervtnø gvray v̄le wa lòng shá lúnlv́m rvtnø yadø tiq wálcè dvda mì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú ni.